Witam wszystkich ponownie. Dobry wieczór, bo u mnie już jest podwieczór. Wracam z pracy, mam 15-20 minut na dojazd do domu, więc pomyślałem sobie, że nagram parę słów. Kontynuując to, co powiedziałem w poprzednim filmiku a propos tych dwóch tematów, które miałem na myśli. Jedziemy. A więc dwa tematy, o których chciałem mówić częściej, nie tylko o samej emigracji czy reemigracji, ale o pozostałych dwóch tematach, to jest język angielski, pierwszy, i inwestycje. Drugi temat, inwestycje. Jeżeli chodzi o język angielski, to myślałem właśnie, jak to wszystko ująć. Dla emigrantów język w ogóle jest bardzo ważny. Dla mnie jest to właśnie język angielski, ponieważ jestem w Kanadzie, prawda? Dla niektórych, którzy są w innych krajach, są to inne języki, ale podejrzewam, że biorąc pod uwagę fakt, że wielu Polaków jest albo zmierza, albo przyjechało na jakąś emigrację, prawda, do jakiegoś kraju, to często i chyba najczęściej są to kraje anglojęzyczne. Kanada, Stany, Australia, Wielka Brytania. To są chyba najbardziej, Nowa Zelandia prawdopodobnie jeszcze i no nie wiem, no to są te kraje, które najczęściej otrzymują polskich emigrantów, prawda? Więc mi się wydaje, że dużym zapotrzebowaniem czy dużym zainteresowaniem byłby właśnie język angielski. I w moim przypadku oczywiście to jest takie sprzężenie z tym zainteresowaniem, ponieważ sam jestem po prostu w Kanadzie i język angielski jest moim drugim językiem naturalnie, prawda? Ale nie myślałem o takiej typowej nauce angielskiego, ale bardziej rozmowie o angielskim, o języku angielskim w formie czegoś takiego, takiej dyskusji, jak się uczyć, prawda? Jak się uczyć, na co mniej zwracać uwagę, a na co więcej zwracać uwagę, prawda? Więc w tym miejscu chciałem właśnie... przepraszam, bo tutaj coś się dzieje na drodze teraz. Może przejadę, zaraz zobaczę. I w tym miejscu właśnie chciałem mniej więcej tak to streścić, że będę mówił ogólnie o języku angielskim, o tym, na co najważniejsze dla mnie, mi się wydaje, bo każdy mniej więcej wie, o co chodzi, jeżeli chodzi o naukę języka angielskiego, ale na co jak najmniej na początku przynajmniej zwracać uwagę, jeżeli się uczymy języka angielskiego, ponieważ nie chcemy sobie zaprzątać głowy rzeczami, które są mało przydatne. Ok? To jest ważne. Mi się wydaje, że trzeba sobie miejsce w głowie zrobić na to, co jest najbardziej przydatne, a wyrzucić to, co jest najmniej, co przeszkadza po prostu. I o tym będziemy na początku mówić. Temat się rozwinie. Mam kilka takich tematów, które chciałbym poruszyć i myślę, że Wasze komentarze, Wasze uwagi spowodują dalszy rozwój tego tematu. Ok, także na tym zakończę, jeżeli chodzi o angielski, i przejdę do inwestycji, ponieważ inwestycje są bardzo istotne. Dla mnie bardzo mnie to interesuje. Giełda głównie mnie interesuje i
co się dzieje na giełdzie obecnie, jak podejść do inwestycji, co jest istotne dla kogoś, kto zaczyna inwestować i pomysły na inwestycje, prawda? Produkty, czym się po prostu bawić, prawda? Czy mutual funds, czyli po polsku to będzie fundusze inwestycyjne, stoki, akcje, prawda? Czy coś innego. Na przykład opcje. Mnie bardzo interesują opcje i obecnie tylko opcjami się zajmuję, prawda? Więc o tym będziemy rozmawiać. Jest to długi, duży, obszerny temat i mi się wydaje, że też trochę miejsca zajmie i wydaje mi się, że większość z nas w którymś momencie naszego życia interesuje się mniej lub więcej tą kwestią inwestycji, prawda? Dla emigranta, który jest obecnie emigrantem, który szykuje się do emigracji i który myśli o reemigracji, inwestycje, wydaje mi się, są bardzo ważne. Ja się zająłem inwestycjami, zacząłem interesować inwestycjami dość późno, trochę żałuję i jeżeli chodzi o radę jakąś, najważniejszą radę dla emigranta, to są właśnie inwestycje, dlatego że emigrant przechodzi przez różne stadia pobytu na emigracji i różnie może być, w zależności jak emigruje, z jakiego pułapu i jakie są początki tego emigranta. Wydaje mi się, że znajomość inwestycji, im wcześniej się tym człowiek zajmie, to tym lepiej na tym wyjdzie, prawda? Dlatego, że inwestycje, uczenie się inwestycji zabiera dla wielu ludzi długi czas i zanim wyniki jakieś osiągnie, może to potrwać sporo lat, że tak powiem. Oczywiście inwestycje mogą być bierne, prawda? Więc na zasadzie kupienia sobie jakiegoś funduszu inwestycyjnego czy jakiegoś ETF-u i zostawienie tego samemu sobie, przeglądanie tego raz na jakiś czas i tak dalej, to nie wchodzi na razie, nie tym bardzo chciałbym się zajmować, bardzo chciałbym się zajmować aktywnym inwestowaniem, dlatego że bierne inwestowanie nie potrzebuje wielkiej wiedzy, jest to często dla kogoś, kto niekoniecznie musi się na tym znać, wystarczy, że trochę na ten temat poczyta, kupi co tam, wyobraża sobie, może przynieść jakiś tam coś zbalansowanego na przykład i tego typu inwestycje można pozostawić samemu sobie, nic się więcej nie musi człowiek interesować tym, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o aktywne inwestowanie, to jest zupełnie inna sprawa. Potrzebna jest wiedza, potrzebne jest doświadczenie, potrzebne jest panowanie nad emocjami i o tym właśnie chciałem troszeczkę temat rozszerzyć, prawda? Ten temat chciałbym bardziej rozszerzyć. Dlaczego inwestycje tak bardzo mnie interesują? Dlatego, że jeżeli te aktywne, chciałem powiedzieć o aktywnych bardziej, dlatego że aktywne inwestycje przy doświadczeniu i przy odpowiedniej wiedzy powinny przynieść rezultat dużo lepszy niż inwestycje inwestora biernego. Ok?
A więc jest to coś, co powinno z biegiem czasu przynieść spore efekty, prawda? Dla emigranta jest to bardzo ważne, dlatego że jak wcześniej wspomniałem o tych stadiach, różnie może być na emigracji. Czasami może nam się nie powieść tak, jak sobie to wyobrażamy, czy wyobrażaliśmy. I umiejętność inwestowania po prostu w sytuacji jakiegoś tam niepowodzenia, prawda, w kraju, do którego przyjechaliśmy, powinny nam pomóc. W nastroju oczywiście, bo wiadomo, że jeżeli inwestycje są pozytywne, wyniki z inwestycji są profitowe, to nawet jakby nam nie wyszło z innymi planami, to po prostu nas pocieszy i przygotuje do dalszych planów naszych, prawda? I właśnie to są te dwa tematy, to są te dwie rzeczy, o których wspomniałem w tamtym filmiku, o których chciałbym na temat których chciałbym rozwinąć ten kanał i byłoby to by były te trzy główne tematy: reemigracja, inwestycje i język angielski. Także w następnym odcinku będę kontynuował na temat jednej z tych kwestii i będziemy, mam nadzieję, kontynuować rozmowę w tym kierunku. Trzymajcie się, dziękuję za parę minut ze mną, do usłyszenia.